Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Tenshon ta algu normal. Tenshon ta algu ku ta yuda nos den sierto situashonnan pa nos por ta mas alerto i tambe pa nos reakshoná mas lihe. Por ehèmpel, pensa ora bo tin un eksamen òf bo bai hasi un solisitatie gesprek. Bo ta sinti bo kurason ta kuminsá bati mas tantu, bo preshon ta subi, bo ta kuminsá la rosea tambe mas lihe. Esakinan ta ok, no tin nada abnormal den esaki. Na momento ku e situashon pasa, tur esakinan ta dispersé. E tenshon ta baha, bo ta bira mas trankil, bo mente i bo kurpa ta rekuperá. Lokual si ku por pasa ta ku tin sierto momentunan di bida kaminda esaki ta ta wòrdu hopi eksigí di bo. Tin hopi kos ku ta wòrdu eksigí di bo òf bo mes ta eksigí hopi kos di bo mes òf otronan ta eksigí hopi di bo. Pensa por ehèmpel na momentunan ku tin problemanan na kas òf problemanan na trabou. Anto bo no tin un idea kon bo ke deal ku esakinan. Bo ta sinti ku tur kos ta bira muchu pa bo. Na e momentunan aki nos ta ripará ku e nivel di tenshon ta subi òf e tenshon ta dura pa un periodo hopi largu. Na e momentunan aki nos ta papia di strès. Enton esaki no ta bon pa bo. Strès ta algu ku no ta bon pa hende. E símtomanan ku nos ta mira si e hendenan ku tin strès ta por ehèmpel hendenan ta sinti nan hopi kansá, nan no ta sinti ku nan tin tiki, nan ta sinti ku nan tin tiki energia, tambe nan ta tin problemanan ku drumimentu, Tin bia asta ku problemanan ku komementu, hende ta sinti su mes down. Tambe tin hendenan ku tin problemanan ku nan ta lubidá kosnan lihé. Tambe bo ta mira ku hendenan ta haña doló di kabes òf tambe tin hendenan ta haña dolónan na kurpa. Manera nos konosé doló di garganta, doló di skouder, nan ta haña doló na nan lomba tambe. Hendenan ku tin strès pa un periodo hopi largu tambe nos ta mira ku ta haña problemanan kardiovaskular. Algu otro ku ta pasa ta ku hendenan ta purba di deal ku e strès aki dor di usa hasi kosnan ku no ta bon pa nan salú tampoko. Por ehèmpel, hendenan ta bai bebe alkohòl, nan ta stòp di hasi ehersisio i tambe tin ora nos ta mira ku nan ta bai kome kosnan ku no ta bon pa nan salú. I hendenan ku no ta huma ta kuminsá huma òf hendenan ku ántes tabata huma ta kuminsá huma bèk. Kiko pa hasi pa baha strès? Tin sierto kosnan ku un persona por hasi pa baha e nivel di strès ku e ta eksperenshá. Unu ta dil na un otro manera ku e kosnan ku ta un problema pa bo. Por ehèmpel, dor di papia ku otro persona over di lokualnan ku ta duna bo strès, ku ta un preokupashon pa bo. Skibi e lokualnan ku ta duna bo strès òf ku ta un preokupashon pa bo. Esaki por yuda bo pa yega na solushonnan. Tambe lokual ku bo por hasi ta para ketu na lokual ta e kosnan ku ta duna bo energia i hasi esakinan mas tantu ku ta posibel. Tambe para ketu na e kosnan ku ta kosta bo energia. I algu otro tambe ku ta hopi importante ta pa bo para ketu na bo karakteristikanan positivo. So tin bia juist esaki nan por sòru pa strès. Por ehèmpel si bo ta un hende ku ta gusta yuda, nunka bo no ta bisa nò. Bo ta un hende ku ta preokupá hopi lihe pa otro hendenan, bo ta tuma hopi responsabilidat riba bo mes. Esakinan tur juist por oumentá e nivel di strès ku bo ta eksperenshá. Lokual tambe ku ta importante ta pa sòru pa bo bon pa bo mes. Kome salú, sòru pa bo hasi hopi ehersisio, move mas tantu ku ta posibel i tambe no huma sigaria, sòru evitá alkohòl i kosnan ku ta ménos positivo pa bo salú. I tambe algu otro ku ta hopi positivo importante ta pa bo hasi kosnan ku ta relahá bo. Por ehèmpel lesa buki, bai laman, Kana, hasi un hobby, hasi kosnan ku ta laga bo sinti bo relahá, por ehèmpel ehersisionan di relahashon, mindfulness, yoga, esakinan por yuda bo pa bo sinti bo mas relahá tambe i baha e nivel di strès. Sòru pa un bon balansa entre bo obligashonnan i kosnan ku ta duna bo plaser i ku ta laga bo sinti bo relahá. Ora un krísis òf kalamidat bati na nos porta, nos mester prepará mas mihó posibel. Esei ta hasi nos resiliente pa nos por kontinuá mas lié ku nos bida normal. Na Kòrsou tin 35 diferente krísis òf kalamidat ku por asotá nos i impaktá nos bida diario, manera un orkan, derame di zeta, atake sibernétiko, eksploshon i un epidemia. Tin bia bo no por evitá un krísis òf kalamidat. Importante ta si pa mitigá i prepará pa e efektonan. Mi ta prepará, i abo? Mi ta prepará, i abo? Mi ta prepará, i abo? Ami ta prepará, i abo? Nos ta prepará! Dia diestres di òktober, Dia Internashonal di Krísis i Kalamidat. Informá kon abo i bo famia por ta mihó prepará. Nos ta prepará! www.calamidad.cw. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Malesanan króniko nos konosé hopi den nos poblashon aki na na Kòrsou. Nos tin hopi persona ku ta sufri di suku por ehèmpel, personanan ku ta sufri di problemanan kardiovaskular, hipertenshon por ehèmpel òf hendenan ku tin difikultat respiratorio, nos konosé komo COPD. Pero tambe personanan ku por tin un malesa neurológiko ku por kousa un enfermedat króniko, entonces ku ta dura largu, por ehèmpel MS, hendenan ku tin epilepsia, hendenan ku por a haña un stroke òf simplemente un hende ku por haña un aksidente anto pa kual ku e ta keda ku un desabilidat anto òf lokual ku nos ta yama un dwarslaesie òf un afekshon den e kolumna vertebral pa kual ku e persona aki no por kana mas. Dus tur esakinan ta personanan ku tin di un òf otro forma un malesa, nos ta yam'el e malesa króniko, pero e hende no ta malu riba su mes. E hende tin algu, un limitashon, i kaminda ku e tin ku tene kuenta kuné den su bida diario. E problemanan sikológiko ku por presentá ta bini for di momentu ku un hende por haña diagnóstiko. Klaro ku e problemanan sikológiko ta dependé di e malesa, pero tambe dependé di kada ser humano kon nan ta abordá un problema. Anto bo ta ripará ku hopi bia e momento di un diagnóstiko, por ehèmpel ku bo no por bin kana mas, òf ku bo a haña suku, òf ku bo tin problemanan kardiovaskular pa kual ku bo tin ku keda bebe remedi, e hende ta por tuma esaki komo un forma di un shòk na promé momento. Despues e ta bin pasa den un momento di duelo. Dikon duelo? Pasobra e hende tin ku despedí òf e tuma afscheid di e persona ku e tabata ta promé pa e bida nobo ku e tin ku bai den dje. Anto tur esaki por trese diferente síntomanan sikológiko pa kuné. Hende por ta haña ansiedat, hende por ta haña tristesa, iritabilidat, negashon. Dus ku hende ta pensa manera mi no tin apsolutamente nada, ta sigui biba su bida normal sin adaptá na e situashon nobo. Anto tur esaki ta hopi importante pasobra ora bo ke tin un mihó maneho di e malesa króniko e ta importante pa bo por aseptá e situashon nobo. Kon nos por aseptá e situashon nobo? Kon nos por mantené nos salú mental? Nos ta manteniendo, un kos ku mi ta bisa hopi importante, e bida no a kaba, e bida a kambia, anto ta hopi importante pa bo por keda partisipá, keda partisipá den komunidat. Ke men di, no pasobra bo tin un limitashon, esaki ke men ku bo no ta konta mas. Hopi importante ta pa bo por sigui sosialisá, pa bo por sigui hasi kosnan ku bo por rekreá bo mes, ku bo por dibertí bo mes. Siña kisas na hòbinan otro, hòbinan nobo. Pensa positivo, papia kosnan positivo. Vud bo mes, no solamente nutri bo mes ku alimentonan positivo, pero tambe ku palabra positivo, pensamentunan positivo. Anto konektá bo mes ku otro personanan tambe ku por yuda bo mehorá bo ánimo. Doló dor di kambionan den bida ta inevitabel, pero sufrimentu ta un eskoho. Bo por a pèrdè trabou, bo por a bira malu, bo por a pèrdè un familiar. Tur esakinan ta motibunan pa kual ku bo por ta tristu, pero no laga esakinan limitá bo di bo goso interior. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Positivismo ta algu ku bo por nase kuné òf algu ku ta desaroyá. Pues positivismo tin hende ku ta nase naturalmente ku nan ta positivo. Ke men tur kos nan ta wek for di un punto di bista bon, di kada situashon nan ta mira e banda bon. Pero tin hende ku no ta nase ku esaki. Pues ta algu ku bo por desaroyá. Den bida bo por desaroyá tur kos, pasobra Dios a duna nos hopi talento pa nos por desaroyá nos mes. P'esei ta hopi importante ku for di chikitu bo kuminsá ku bo yunan hinka den nan e positivismo. Di ki manera bo por hasi esaki? Ora bo ta den un situashon ku por ehèmpel ta pasa algu, algu por ta un krísis, algu drástiko. Purba di wak e banda bon di e situashon. Den tur situashon tin un banda bon. Pero si bo keda focus riba e parti negativo, bo ta haña kosnan negativo. Asta den situashonnan hopi positivo, bo ta wak, bo por wak kosnan negativo. Pasobra den un muraya blanku blanku, tin hende ta wak nèt e step koló pretu. P'esei tin hendenan ku ta asina. E parti positivo no ta bin dilanti. Ku bo yunan bo mester yuda nan for di chikitu wak e banda positivo. Si e bin bisa mama tin hopi huiswerk, kuminsá splik'é dikon huiswerk ta importante. Si e bisa mama mi no por hasi algu, kuminsá mustr'é loke sí e por. Pues e banda positivo ta e brel ku bo ta usa pa bo wak algu dor di dje. Kua brel bo ta usando awe, bo brel positivo òf bo brel negativo? Asina bo por hunga ku bo yu di diferente manera puntr'é awe, Oké, mi ta mirando ku awe bo tin un brel negativo, kon nos por kambia esaki na un manera mas positivo? Pues ta hopi importante den bida pa bo train bo mes pa bo ta positivo, mira e banda positivo di kada situashon. Pa bo por train bo mes ta positivo, ta hopi importante pa kada dia bo keda den presente. Si nos biba den nos pasado, keda kòrda kosnan negativo ku a pasa nos, nunka nos no por bai dilanti. P'esei ta hopi importante pa bo keda den bo presente, kiko ta pasando awor aki i kiko ta bai pasa den futuro. Ta proyektá bo mes positivo pa futuro. Kesei ta di dos, no lubidá bo soñonan. For di chikitu bo tabata tin un soño. Semper bo ta ke hasi algu òf bira algu. Semper Dios ta koloká pone den nos un propósito di bida. Kòrda riba bo propósito. Sigui soña. No lubidá bo soñonan. Pasobra e momento ku bo lubidá bo soñonan, e momento ei eigenlijk tur kos a kaba i bo ta bai biba den un bida hopi negativo i frustrá. P'esei, keda mantené bo soñonan. Semper esei ta algu ku bo tin ku mantené. Algu hopi importante tambe ta ku nos no tin ku keda stel uit kada kos, posponé tur kos. Nos tin hopi kosnan ku nos tin ku hasi, hopi kosnan ku nos a plan pa hasi, pero nos ta keda posponé nan. Bo ta pensa, Awor sí mi ta bai kuminsá un dieta, pero bo ta posponé, posponé. Bo ta bisa, Awor sí mi ta bai kaba tur e trabounan ku mi tin atrasá, pero bo ta keda posponé nan. Ora nos posponé algu, eigenlijk bo ta kai den un rutina negativo, pasobra tur dia bo ta bisa di nobo, Mi no a logr'é. Mi no tabata por. Anto bo mes ta krea ori un ambiente negativo. P'esei, kiko ta importante? Kita kos for di man. Plania bo kos, aktua mesora, kita kos di man. No posponé. Anto e delaster tep ku mi ke duna ta pa semper keda mantené bo mes e banda positivo di tur situashon. Esei m'a bisa promé tambe, kada situashon tin un banda negativo, tin un banda positivo. E medaya tin dos banda. Kiko den bida ta determiná ken ta tuma e banda positivo òf e banda negativo? Esei ta bo mes. Pasobra esei bo por skohe. Kon bo ke mira algu ta bo mes por skohe. Bo mes por disidí kon bo ke mira algu. Si bo ke mira e negativo, ba skohe p'esei. Pero si bo ke wak-e di un manera positivo, tambe ta den bo eskoho. Pues mi tep último ta, semper skohe e positivo. E manera ku bo ta wak bida ta bai determiná manera ku bo ta sinti i aktua den bida. P'esei skohe pa mira den kada situashon e parti bon. Bon tardi na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa di Gobierno di Corsou pa awe djabierne dia 22 di october aña 2021. Bon bini tambe na tur esnan cu ta sigui nos a traves di radio, television y e diferente plataformanan social. Seguidamente mi ta reconoce presencia di nos Prome Minister señor Gilmar Pisas kende ta compaña awe pa señor Ronny Cornelis kende ta hefe di e departamento di control di meo y tambe hefe di control economico, si mi por bisele di e forma ey. Y tambe nos tin señor Cheyenne Gonzalez, Gregory Cheyenne Gonzalez, kende ta hefe di e departamento Bureau Bijzondere Wetten na Cuerpo Policial. E topico principal di awe tardi ta e ultimo desaroyonan relaciona cu coronavirus y e aplicacion di prueba di vacunacion digital. Y nos ta cuminsa mesora, palabra ta na nos Prome Minister. Premier. Danki señor Figueroa. Un felis atardi na esnan ku ta skucha nos via di un òf otro medio di komunikashon. Un felis atardi tambe bon bini na medionan di prensa. Mi tin ku kuminsá bisa ku ayera nos a bai diferente aktividat, di kual un di e aktividatnan tabata tin e presentashon di e buki di señora Corinne Genaro i tambe señor Pacheco Domacassé, di kual den e aktividat ei Prome Minister di Enseñansa, señor Van Heydoorn, a trese su disertashon dilanti. Anto den e disertashon el a bisa un palabra masha masha importante. E palabra ta ku nos tin ku selebrá ménos i eduká mas. Den e kuadro ei, awe sigur mi tin ku inisiá sigur e rueda di prensa aki ku un slide kaminda mi ta bai ilustrá e parti di eduká mas. E ta hopi hopi importante si nos ke hiba e pais aki kaminda nos tur ta deseá p'e ta, un pais kaminda nos ta altamente eduká. Nos por kuminsá ku e slide please? Ate aki, e ta bisa, Promé ku bo asumí, buska pa sa e realidat. Promé ku bo husga, komprondé dikon. Promé ku bo hasi un hende daño, sinti. I promé ku bo papia, pensa. Dikon m'a kuminsá ku e parti aki? Pa nos por laga Pueblo komprendé un bia mas kiko a pasa siman pasá, kiko nos a trese dilanti siman pasá. Nos a kuminsá bisa ku nos a tuma riesgo kontrolá. Nos a bisa tambe ku nos mester buska e balansa den ekonomia i tambe salubridat. I nos a bisa ku no ta bai ta fásil pa nos hasi esaki. Nos a bisa ku nos a bai tin problema ku ehekushon di esakinan den práktika i pa tene pasenshi ku nos. Si bo ke trese bo krítika, trese bo krítika pa konstruí. Nos a bisa tambe ku e tim di krísis ta trahando hopi duru sin deskanso, kaminda nan ta tin e siman pasá 580 dia, awe ya kaba ta 588 dia. Kaminda sigur nan ta hasiendo esfuerso máksimo riba mi petishon pa nos por yega na e balansa ku mi a menshoná. Ma bisa, nos a bisa tambe ku e QR code ku introdukshon di esaki lo por tin su defisiensianan kuné. Nos a bisa tambe ku nos mester protehá sigur e trahadónan di CMC. Bisando tur esakinan i bisando loke manera mi a kuminsá, lamentablemente mi tin ku bisa tòg e palabranan aparentemente no a yega. Pasobra na momento ku nos a hasi esaki, nos a hasi sierto anunsionan kaminda nos ta buskando e balansa entre di ekonomia i salubridat, kaminda ku nos tabata ta Será? Hopi luna tras di otro, nos ta tin tuma desishonnan, desishonnan wòrdu tumá ku a afektá hopi miembronan di famia, hopi hende pèrdè trabou. Pa nos por buska un balansa pa nos por sigui kontinuá pasobra e pandemia lo no bai. No opstante tur esakinan, nos mester a tuma nota ku un grupito, dikon mi ta bisa un grupito? Pasobra nunka bo por komplesé tur hende, pero un grupito a haña ta bon di kuminsá husga nos, humiá nos, trese hopi punto dilanti ku sigur nos no a bisa i nos no tene pensá, i tambe nan bai dje leu ei di menasá nos. E menasanan ei sigur a bai den direkshon di e crisis team, a bai den direkshon di mi persona. Entretanto tin un hende detené pa ku esaki, pero tin mas hende ku a trese menasanan. Anto lokual mi ke bisa ta ku semper ku mi ta na kabes di algu mi ta asumí mi responsabilidat. Anto lòs p'esei lokual mi ta bisa tambe ta ku tur hende ku ta kai bou di mi den e kuadro ei ta hendenan ku mi ta protehá mas. Ke men menasanan den mi direkshon di mi persona. Mi tin wak kon mi ta deal kuné, pero menasanan sigur den direkshon di e tim di krísis ku ta trahando inkansablemente kaminda awe nan tin 588 dia nònstòp bezig mardugá mei ta trempan awe ta tin reunionnan kon nos a hasi pas an serka mi no ta aseptabel. Si bo ke deal ku e desishonnan ku ta wòrdu tumá, deal ku mi. Ami ta esun responsabel, ami ta esun ku na final ta basha firma bou e dokumento. Ke men ta mi responsabilidat i e manera ku sigur ke hasi esaki ta kai den hopi mal tera ku mi. Papiando di sigui eduká, mi ta kere ta yega un momento dado tambe ku. Bo ke trese bo ofensa dilanti? Semper tene kuenta ku e manera ku bo ta ofendé hende òf humiy'é, e manera bo ta hasi dilanti e tin famia. Anto manera bo ta hasi esei, e ta hasi hende doló. Fe momento ku bo ke menas'é, e menasa ei tambe ta akapará tur e famianan rondó di e persona ei. Ke manera laga nos ban eduká nos mes, si bo ke bisa algu, pensa promé bo papia. Seguidamente mi ke pasa pa e siguiente slide ku ta e resumen di hospitalisashon, di kual un bia mas nos ora nos ta papia den kuadro di pensa nos ta papia klaramente aki di sifrasnan real. Pa wak, na tur tin 208 persona ku a keda hospitalisá entre 20 di yüli te ku 21 di òktober. Ora nos ban wak facts, sifras un bia mas, nos ta mira ku 191 persona no tabata bakuná, sinku persona tabatin solamente un bakuna, un persona a haña covid 19 den ménos ku dos siman despues di su di dos bakuna. Persona kompletamente bakuná pero sistema inmunológiko perhudiká ta tin kuater. Sinku persona tabata kompletamente bakuná i dos persona su status di bakunashon ta deskonosí. Ke men, un bia mas, na momento ku nos ta papia di sifras, esaki ta e facts, esaki ta e echo. Ta esaki sigur tim di krisis i mi persona ta tuma na konsiderashon den kuadro ku nos tin ku tuma medidanan pa deeskalá òf pa eskalá e situashon. Pa mi por sigui ban na e Slide kaminda nos ta bay papia di e aplikashon di e kantidat di hende pa ku e QR code. Ora ku nos analisá na e momento aki for di dia nos a lansa e app, si mi no ta ekivoká ta 11 di òktober, A apliká pa esaki 33.582 persona. Di e 33.500 personanan aki, 82 personanan aki, sigur gran parti a haña nan QR code pa nan por sigui e trayekto ku nos ta pidiendo ku mi ta bin riba dje aki. Kiko mi ke ilustrá ku esaki? Papiando di lokual ku nos a trese ku nos lo por bini ku sierto problemanan dilanti, e QR code na nos konsepto ta trahando hopi bon, pero den komienso e por ta tin su dolornan di kabes kuné. Loke mi ke ilustrá ku esaki ta ku nos tin biaha nos tin hinka man den, mi lente bisa, e eigen boezem, kaminda aki nos a hasi un fout di kalkulashon. E fout di kalkulashon, aki rato no ta bai mas ekstenso den dje ora nos yega na e parti di deporte etcetera etcetera, e fayo di kalkulashon tabata ta ku na momento ku nos a introdusí esaki i nos a introdusí pa e djamas siguiente siman pa. kuminsá apliká esaki na eventonan di masa, eventonan di mas ku shen persona. Anto dado momento mi tin ku bisa ku esei sigur ami ku ta karga e responsabilidat pa esaki ta aseptá esaki i ta bisei mi a pisa shownan por bini sierto komplikashonnan. Pa apliká pa e slide Curaçao Health App aki esei tambe nos ke ripití un bia mas pa tin mas klaridat. Bo mester bo buki di bakunashon, so inana tin un kode riba dje, i identifikashon ku bo a usa pa bakuná. Aki tambe nos tin basta problema den sentido, si bo a usa bo sédula, bo no por hasi uso di bo number di pasport. Esei tambe tin un kantidat di hende ku ta hasiendo uso di esaki, anto bo mester tin un akseso na un email. Anto lokual mi tin ku bisa ta ku nos sistema di internet tin bia ta faya, anto esei ta pone ku hende ta primi mas ku un bia riba e boton pa e send su mail. Esei ta pone ku e sistema ta haña sinku pa seis email di e persona aki, anto e no por wòrdu verwerk. Esei tambe ta un di e puntonan ku den komienso nos no a tene kuenta kuné. Ke men tin hende ku su karchi bakunashon, el a hasi su aplikashon, pero e ta bisa e no a haña kontesta ainda den 48 ora palabrá. Ke men esei tambe ta un di e puntonan ku den práktika nos no a tene kuenta ku esaki, anto esaki tambe ta un parti ku por ta ta tresiendo su posibel Iritashonnan kuné. Bayendo riba e kontrolnan, mi tin ku bisa mi ta hopi kontentu ku esakinan, kon e ta bayendo. Sigur den e kontrolamentu di e eventonan di riesgo haltu. Akinan sigur bou di guia di señor Gonzales i señor Cornelis ku ta akinan ku ta duna un splikashon di esaki. Mi tin bisa ku e kontrolnan a bai hopi bon. Manera tur hende ke tende lo ta tin un insidente ayera den den e parti di komunikashon, esei nos ta duna sigur un splikashon pa ku esaki, pero huntu kuné tambe mi tin ku bisa mesun kos ku nos a kritiká. Mi tin ku elogiá tambe. Nos a kritiká e beach clubsnan. E beach clubsnan sigur den komienso nos a akusá nan di tabata kontribuí na plamamentu di e virus. Ku introdukshon di e QR code Den e controlnan y tambe mi mes persona laga cierto hendenan drenta pa mi por haña sa con esaki ta bay, mi tin duna nan e elogio publicamente sigur pa loke ta trata e cumplimento cu e reglamentonan cu gobierno a pone. Esey sigur nan ta controla na na entrada, na momento nan controla e entrada nan ta haña un banchi, enton durante cu e hende ta bezig cu e actividad e ta keda wordo controla cu e tin e banchi na su man, enton na momento cu esaki no tine e tin wordo saca. Mesun cos tambe e team di control, e controla cu nan a tende ta tin cierto camindanan cu hende no ta tin e QR code, sorry pero bo no por keda mas na e establecimento aki. Ke men ku otro palabra, e QR code no a bini pa kastigá niun hende. E QR code sigur a bini pa trese un balansa sigur pa nos ekonomia por keda drai. Ke men anto tresiendo esaki ya kaba nos ta bayendo den e direkshon ku nos por kuminsá organisá eventonan grandi atrobe. Torneonan di deporte grandi, manera nos selekshon mes na momento ku e ta hungando kaminda bo ta mira klaramente ku awor aki kandidat di hende por drenta. Ke men, algu ku no tabata posibel pa basta tempu na e momento aki ta birando posibel. Pero mi ke laga señor Cornelis, ku bo permit señor Figueroa, tuma e parti e, enton despues mi ta sigui ku mi parti. Adelante señor Cornelis. Danki señor Figueroa. Un felis atardi na tur hende ku ta sigui nos via di medionan sosial i tambe na e presentenan akinan. Mi tin ku bisa ku e tim di kontrol bou di guia di señor Gonzales i mi persona nunka ta sali pa sera òf para aktividat. E tim di kontrol ta sali pa hasi kontrol sèk. Anto den kuadro di e QR code ku ta pa medio di un dekreto ku a wòrdu stipulá. Nos a bai kontrolá tur e dianan aki, anto loke a pasa ayera ta ku na momento ku nos a yega na un evento deportivo, un wega di beisbòl, e funshonarionan a identifiká nan mes i nan a splika e motibu di kontrol. Loke a pasa na e momento ei ku un persona, mi ta kere ku ta ligá ku e partido òf ku e federashon, a yama minister di Ekonomia i a bisa minister ku e tim a bini pa para e aktividat. Anto na e momentunan ei minister komo esun responsabel a tuma telefòn i el a papia ku e funshonario en charge einanan. Anto e funshonario a splik'é ku niun momentu so no a bini pa para wega ni niun momentu so no a bini pa sera ni bar ni kushina. Loke a pasa ta ku den e kushina tabata tin hendenan ta laborá ku no ta ta disponé di un QR code. Anto manera nos a bin ta hasi e prinsipio di igualdat, meskos ku nos a hasi djamars, djarason, e mesun kos nos a hasi. E hende ei tin ku wòrdu verwijderd. I e momento ei a splika e minister esei ku hende no tin e QR code. Anto e minister ku dado momento no tabata na altura di e dekreto a bisa ku E QR code eigenlijk ta un legimitacion digital compara cu e karchi, cu ta un karchi analoog. Ke men de facto ta e informacion ta importante locual ta corecto. Ke men si e informacion ta riba karchi of informacion ta digital, ta informacion ei bo mester dispone di dje. Anto e punto cu e no tabata na altura di e QR code, el a splica e funcionarionan cu no, karchi di vacuna tambe ta conta. Pero esey no tabata corecto na e momentonan ei. Posteriormente e minister tuma kontakto ku mi persona i na momento ku mi a splik'é di e situashon, el a komprondé, anto rei e di no, e hendenan tin ku wòrdu verwijderd. Loke a sali den medionan di publikashon kaminda ku komo si fuera e minister a duna opdracht pa habri un lugá kaminda nos a bai sera, esei no ta bèrdat. Kaminda e minister a bisa ku tin ku para kontròl, tampoko no ta bèrdat. Loke si a pasa na momento ku e minister a splika nan over di e karchi ta valido meskos ku e QR code, e ora ei el a trese sierto inkomunidat pa e grupo, pa e tim. Anto ora ei e tim a disidí ku no, mirando e onduidelijkheid aki, nos ta posponé E controlnan pa nos haña mas claridad riba dje. Anto esey a tuma lugar cu conocemento di tanto e señor Gonzales como mi persona. Anto esey ta locual a pasa ayera. Anto mi tin cu bisa si cu e controlnan manera meneer Minister President a bisa ta ganando sublime. Anto mi ta kere cu meneer Gonzales por duna un relato di con e controlnan a cana durante e prome dianan. Sí, bon tardi, Ronnie, danki. Bon tardi na tur presente i tambe tur ku ta sigui nos. E kòntròlnan ta dor di KPC, UBW, den su parti ku ta kai bou di KPC, ku ta e departamentu di pèrmit, Bureau Bijzondere Wetten, i tambe meo. A start e kòntròlnan, nan ta kanando bon i mi tin ku enfatisá ku e koperashon prinsipalmente di doñonan di evenemento i tambe establesimentunan di hóreka i nan bishitantenan tabata tremendo. Un dado momento nos ta spera tambe pa e sigui asina di un manera ku e kòntròlnan ta sigui kana den un forma armonioso i e ta mustra tambe ku nos ke koperá pa nos por sigui kana bai dilanti i tambe pa tin mas libertat den e pandemia aki. Nos tin ku wak e parti di e QR code den un bril hopi positivo pa motibu ku e ta duna e seguridat i tambe espasio pa nos por sigui habri den un futuro. Ta bon pa mi por trese esaki dilanti pasobra ta preguntanan ku a bini na diferente kaminda ku nos a bai kontrolá e diferensia entre QR code anto ku e karchi di bakuna. Dikon e QR code? E QR code un dado momento ta un forma mas korekto pa kontrolá ken a bakuná si òf nò, mirando ku den pasado tabata tin diferente rumor ku karchinan a wòrdu falsifiká. Anto un dado momento ta hasi uso e ora di e QR code pasobra esei ta wòrdu. kontrolá promé ku bañ'ele dor di e departamento di salú ku na momento ku ba bakuná tin un registrashon di esei. Ke men di all by all loke mi por trese dilanti ta ku nos ta spera e koperashon di pueblo kompleto tambe huntu ku e doñonan di establesimentonan di ora ku evenemento pa sigui koperá ku nos den e kontrolnan pa e sigui kana manera ta bai. Danki señor Gonzales. Nos ta bai bek mesora serka nos premier. Danki señor Figueroa. Un bia mas ta p'esei mi ta bisa pasobra ta yega un kaminda ku nos tin papia kosnan kla. Promé ku bo asumí, buska pa sa e realidat. Anto kiko mi ke ilustrá un bia mas? Sigur den direkshon di medionan di komunikashon ku semper ta hopi krítiko riba nos komo gobièrnu, ku nos a aseptá esei ku mil amor, ta p'esei manera nan ta bisa, nan ta e di seis, e di kuater organismo ku ta tene e kontròl riba nos, pero na momento ku tin algu si e sali robes, Infundá e ta krea un konmoshon innesesariamente. Esaki tabata un di e motibunan ku nos haña nos ta kambia nos rueda di prensa di meinta pa a mèrdia. I tambe nos a kambia e aktornan, si esnan ku a mira tambe ken tabata esnan ku lo tabata aki. Pa un simpel konmoshon ku nos No ta buska e factsnan prome ku nos skibi, anto na final ta kambia pruba henter un setting. Entonces esei mi sigur mi ke hasi un apelashon na medionan di komunikashon pa pa atendé ku esaki. Bosnan ta sigur ta esnan ku tin trese e informashonnan korekto i veridiko dilanti. Hopi danki pa e komprendementu. Pa nos sigui riba e parti di QR code, tambe ta tin sigur e partinan kaminda tin e hopi punto ku a bini dilanti kaminda ku ke splika ku dikon nos no ta usa algu otro na e momento aki. Esaki ta, manera señor Gonzales a bisa, esaki ta e puntonan ku nos tin pasobra nos mes ta daña pa nos mes. Sigur nos tur ta kòrda dia ku nos a kuminsá, nos a kuminsá ku nos a pone aktividatnan grandi ku ta hasi e kontròlnan na porta, ta hasi usa aseptá PCR tèst, antigen, tur esakinan por a drenta, a resultá ku hopi tabata falsifiká. Ta p'esei nos a kuminsá stap bèk, m'a bisa bia basá baby steps, kaminda nos ta kuminsá pa bai yega bèk kaminda nos tin yega. Ke manera e tim ta monitoreá tur e posibel senarionan ku si eventual nos tin ku agregá algu mas aserka. Pa mi por sigui, sigur e konsiderashon komoshon ku a wòrdu kreá pa loke ta trata e área di tantu músika komo di deporte. Músika, entretantu, ta hopi kontentu ku e direkshon ku e kos ta bai i asta mi tuma nota den medio di komunikashon ku Amak sigur a elogiá e direkshon ku ta bayendo pa loke ta trata e uso di e QR code, pero mi tin bisa di otro banda den e parti di deporte mi ta kere sigur akinan mi mester trese mas aklarashon. Pa mi por trese aklarashon nos tin bai kon e situashon ta ta, anto kon e situashon a bira na e momento aki. E situashon tabata ta ku ta tin shende por a drenta e aktividat sin niun kontròl i partisipá na e enkuentronan. El a bira ku shende por a drenta e aktividat i den e shende aki tabata inkluí tambe tur e deportistanan, e dirigentenan i e otro personanan huntu ku e fanatikada. Esei sigur a trese su komoshon. Huntu kuné, lokual ku a bin aserka ta ku bo tin mag di tin mas fanatikada den stadion, anto si bo ke tin mas fanatikada, einan bo ta bai over na hasi uso di e QR code. Tin basta puntonan ku, manera mi a bisa, nos tin wak den direkshon di nos mes, ku mi nos ta bisa ku mester papia kla, anto un di nan ta sigur ku na momento ku nos a introdusí ki dia ta kuminsá, esei sigur a afektá e deporte dado momento. Anto kiko mi ke bisa ku esei? Ta no awor aki tin ta tin beisbòl ku entretantu a terminá, tin otronan, tin kampionato di sòftbòl awe, tin kampionato di sigur futbòl ku tambe ta tratando den era di su play-off i tambe tin diferente otro deporte mas. Esaki tambe ta un di e motibunan ku nos mester a kambia e rueda di prensa. Dikon? Pasobra na momento ku nos ta papiando aki, huristanan ta buskando e mihó solushon pa ku loke ta trata deporte. E proposishon ku a bai ku a bai den di mi persona den nan pa nos por kanalis'é pa awe tardi. nos por kaba esaki i por anunsi'é, ya nos no ta stroba e proseso di e weganan den wikènt, ta ku nos ta trese adaptashon ku e shen hendenan pa nos por kuminsá einan. Bo no tin mester di e QR code, e shen hendenan ei ta wòrdu Ekskluí for di e kantidat di deportistanan ku ta drenta e aktividat, e dirigentenan i asta kuerpo di arbitrahe i tambe kuerpo di EHBO. Ke mende esei sigur ami ta un persona ku su kurason ta bati pa deporte, mi ta bini di esaki, anto Di e mundu aki, esei ta e proposishon ku ta bini na wor aki sigur pa mi por kuminsá duna pa e planifikashon pa loke ta trata e weganan den wikènt. Kimen ta algu sigur ku na momento ku bo a introdusí esaki bo ta tene kuenta kuné. Pero esei tambe mi ta bisa adelantá ku nos lo bin mare na un periodo. A mi yam'é un periodo di, bo no yam'é periodo di grasia, pero sigur un periodo kaminda ta duna e opshonnan pa klupnan, organisashonnan, tur por kuminsá pone nan partinan ta na òrdu. Nos a pasa músika, nos a nos a pasa farándula, nos a pasa deporte, awor nos a sigui pa e partinan sigur positivo kaminda no kinan nos a papia over di e sifrasnan di bakunashon te ku 21 di òktober 2021. Si nos por tuma nota, total personanan registrá a yega 100,000. 100,542 persona. Kiman ya kaba akinan mi ke ilustrá ku nos tur tiki tiki por sigur mirando desaroyonan internashonal kaminda sigur pidimentu di e bakuna i tambe e prueba ku bo a bakuná digitalmente ta birando un echo. Kiman na e momento aki sifrasnan a subi ku nos a yega na 99,628 persona ku a risibí e promé bakuna. I nos a yega tambe na 90,432 persona ku a risibí di dos bakuna. Ben, hendenan a skucha loke nos a splika siman pasá i mi ta kontentu ku nan a disidí pa hasi esaki. Si abo tambe ke tuma e desishon ei i bo falta bo di dos bakuna di Moderna ainda, bo por hasi esei awe ainda te ku mitar di seis na Seos, Poli. Laga nos bai na e siguiente slide. Si bo sa, manera bo sa mester mira aki, awe djabièrnè 22 di oktober te ku sinku or djatardi. Nos por tuma e di dos bakuna di Moderna. Mi tin un bisa sigur ku wikènt pasá ei kasi ocho shen piku hende a apliká pa e di dos bakuna pa loke ta trata Moderna. Kèmen riba un dia, un djalumingu. Kèmen e otro sifrasnan mi ta keda debe bosan un ratu. Tambe ta keda e posibilidat pa bakuná ku Pfizer ta keda riba djasabi djarason na Seos Poli por lo pronto. Un punto masha masha importante akinan ku nos tin ku ilustrá, ku esei tampoko no tabata kla ainda, ta ku e bakuna pa bo por yega na e QR code ta dura aproksimadamente sinku siman. Dikon sinku siman? E promé bakuna Bo ta ñe bo tin warda 14 dia pa bo haña esun di dos, 14 pa 16 dia, anto bo tin ku duna e chèns di un siman mas pa por esaki kuminsá funshoná. Ke mester mas o ménos sinku siman ta tuma pa esnan ku ta bezig ta bakunando na e momento aki pa bo haña bo QR code. Ke men bai trempan, un hende ta bisa trempan ta bende pa sigur 15, 16 di otro luna bo ta Kasi kasi kla ku esaki. Um, seguidamente laga nos bai na e slidenan ku e partinan ku a kambia. Nos ta bai na e pa loke ta trata maneho di biahe pa drenta Kòrsou. Nos ta bai na e promé slide. Promé ku mi lesa esaki, mi tin ku menshoná ku um, entrante djarason awor, esei eigenlijk tambe ta un di e motibunan ku nos no a kaba esaki, pasobra nos ta analisando e sifrasnan di Hulanda, den e kaso aki Europa, Caminda ta mustrando cu tin un subida leve atrobe loke ta trata esakinan, pero si tur cos keda manera ta stabilisa cu tur europeo cu tin QR code por bini sin PCR test. nan pais otro siman. Ke men te awor ku Hulanda wòrdu konsiderá komo lag risiko, mi bisa Europa, ke men pa otro siman djarason si tur kos keda mesun kos, e ora no tin mester di hasi PCR test mas pa bin Kòrsou. Por di mes e antigen test si ta keda despues di tres dia. Ke men pa nos ban na e slide aki mi ta bisa ku entrante djarason Próksimo 27 di òktober 2021 por usa e prueba di bakunashon digital, DCC, di Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Boneiru, Saba i Sint Eustatius ora ta biaha pa òf regresá Kòrsou. Kebènt aki tambe ta tuma nota ku ke ta bai tin adelanto segun e análisisnan ku no tin ku paga òf no tin ku hasi niun klase di tèst pa bin Kòrsou. Pa un periodo di dos luna por sigui usa e bukinan di bakunashon di antes Antias Hulandes tambe. Siguiente slide ta bai pa e maneho di biahe pa drenta Kòrsou. Entrante djarason 27 di òktober. Kòrsou ta aseptá e EUDCC, esun komprobante di bakunashon òf resultadonan di tèst digital di Europa komo komprobante ora ta biaha pa Kòrsou. Esaki ta lokual netamente mi a kaba di menshoná awor ei, pero di mes nos a analisá un tiki mas, pero entrante e dia aki tambe por biaha ku esaki. Ke men pa e persona ku tin komprobante di bakunashon digital, den nan Di nan di Europa ta konta e mesun reglanan pa residentenan kompletamente bakuná segun e regla i medidanan pa biaha pa Kòrsou. Esnan ku no ta kompletamente bakuná mester sigui e reglanan stipulá pa bishitante. Pues ta importante pa kòrda ku kada pais tin reglanan spesífiko tokante kiko tur bo mester tin pa bo por drenta Kòrsou. Esakinan ta visibel den loke nos ta yama e lista di klasifikashon di pais i e lista di biaha pa Kòrsou. Siguiente slide please. E di tres slide ku ta atendé e maneho di biahe ta papia di tin un adaptashon tambe pa hendenan ku ke biaha bin Kòrsou i ta tin Covid 19 resientemente. I a kura kaba pero nan ultimo PCR test ainda ta sali positivo. Te na e momento aki un hende asina mester mustra su PCR testnan i un karta di dòkter òf di GGD ku ta splika ku e persona a kura kaba. E karta ei tambe no ta nesesario mas. Si un persona tin un resultado negativo tambe di un antigen test ku el a hasi dentro di bintikuater ora promé ku e buelo pa bin Kòrsou, huntu ku e komprobante di su último resultado di PCR test, e por drenta e pais. Por último, mi tin ku menshoná ku mi ta hopi kontentu ku e sifranan di kontagio na Kòrsou ta mustra un bahada. Esei ta mustra tambe ku tiki tiki pero sigur ku nos ta Birando mas konsiente ku nos tin ku kuida nos kurpa mas tantu ku ta posibel. Kòrda bon, manera nos a bisa tambe, gobièrnu no ta obligá niun hende pa bai bakuná, pero nos sí ta keda enfatisá e parti ku bakunashon ta importante. Anto na final, kòrda kuida mas tantu ta posibel i evitá aglomerashon. Señor Figueroa, esaki ta e parti di introdukshon i nos ta abrí pa tur preguntanan di parti di medionan di komunikashon. Danki. Danki Premier Pisas. Nos ta bai rapidamente pa pregunta di sala. Un base di dos pregunta, e di tres ta ok. Si bo tin un aklaratorio tambe ta permitibel. Señor Rafaela, por favor. Bon tardi Minpres, bon tardi kolega Susanne Gonzalez. Minpres a kere debe mi un kontesta ei ya pasá. Pregunta ku mi a hasi tokante di ku minister president di Hulanda pidi despensa na Minpres i tambe Minpres di Kòrsou tambe esun di Sint Maarten. Nan ta traha? Mi sa mi pregunta a yega? Bo sa kiko ku laga nos kuminsá di nobo tòg, señor Rafaela, por favor. Oké, bon. Men pres debe mi un kontesta riba e pregunta ku mi a hasi. Kaminda ku Minister President di Hulanda a pidi despensa segun mi a komprendé na men pres di Kòrsou anto ku esun di Sint Maarten debí na un no kumplimentu ku a tuma lugá. Kiko ta bèrdat di esei? No kumplimentu pa loke ta trata e biahe di nos presentashon ni? Si, juist. Si, nos a papia esei anto Tessa Leeuw e parti di duna kontesta mi ta sa si ku el a pidi su eskusosan aan. na momento ku nos tabata den kombersashon. Ke men, si bo ta verwagt e karta por eskrito, esei por ta no a bisa ku no a keda debe bo esei. Por ta. No, no, no. Lokual ku mi ta ku mi no ta komo di kiko sosodé. No, lokual ku a sosodé ta ta ku ta tin e parti kaminda nos a wòrdu komuniká ku e reunion di Nashonnan Unido bia virtual, pero na momento ku nos a partisipá esei ta tin kambio. Anto e kambio ei no a wòrdu notifiká ku por biaha ayanan. Ta p'esei a resultá ku Minister Presidente di Aruba anto ku Minister Presidente di Hulanda so ta te i nos dos so no ta te. Anto mi a bisa ku nos ta tin e kombersashon kuné di kual el a bit an su su excuse kaba anto pa nos e kaso ta será. Nos ta nos a konsidera komo será. Ya, anto e e ta tin un konsekuensia pa e e biahe ku mester hasi? Bon, wak, pa nos sigur komo Kòrsou den momento tabata un momento úniko pa nos hasi uso di dje, pero lamentablemente esei no ta e kaso mas, nos tin ku buska moda pa e próksimo nos hasi uso di dje. Manera semper mi pensamentu ta, nada no pasa por nada, ke men a pone entre lomba, anto nos a sigui bailante. Tin hopi pregunta tokante QR code. Anto mi ta mi pregunta ta si ta bin splikashon. Por ehèmpel, tin hende ku ta bisa ku ta komo si fuera ke ta konta solamente pa Europa. Nan ta bisa nan ta bisa di den kaso di Merka tin duda ku ke ta konta si òf no. Anto tin un pregunta tambe ku hendenan ku ta bisa hendenan ku no por bakuná pa motibunan ku nan ta alèrgis etsetera. Kiko ta pasa ku e hendenan ei? E hendenan ei Ya, nan mala suerte a toka nan, nan no por bakuná pa motibunan ku nan kurpa no por soportá esei. Ki ta para di hende nan? Kòrda bon, e introdukshon di e QR code ta tin tres motibu. Un di e motibunan ta ku biahenan, manera bo a bisa ei korektamente, n'e momentu aki ta konta solamente pa Reino, ke men Sint Maarten, Aruba, Bes, etcetera, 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 Kòrsou, Hulanda, esei ta konta p'e, ke men Otro paisnan ku tin ku bini bo pais, na momento ku tin bini bo pais e ta bini ku e PCR test, ke men no tin ningun eksepshon pa esei. Anto di dos, e ta konta sigur pa loke ta trata e aspekto di deporte i tambe musika, òf farandula. Den e kuadro ei pa nos por habri tuma riesgonan Pa loke ta trata e covid, di mi manera mi a bisa nos tin biba normal den dje, i nan tambe nos a introdusié pa bin aktividatnan. Ke men, na momento ku bo haña e otro hendenan di otro paisnan ku ke bin bo aktividatnan grandi, n'e momento aki esaki no ta posibel. Di manera mi a bisa nos ta monitoreá kon nos ta bai inkluí nan tambe den esaki, pero esakinan tur kos, manera mi a bisa nos tin dal stap pa stap, pasobra un di e problemanan hopi importante pa nos realisá awor aki ku a bolbe start un posibel variante di e covid aki na Inglatera. Enton esakinan, manera bo sa, ora el a kuminsá na Inglatera bia bo sali resultá na Kòrsou, e ta resultá Merka, e ta resultá tur kaminda, anto esei sigur nos tin ku bole monitore'é. Ta p'esei den e kuadro ei nos no ta kla, anto lokual ku mi por bisa tambe pa loke ta trata e tèstmentunan tambe na e paisnan, manera komo por ehèmpel Merka, bo por bai diferente kaminda i tuma bo bakuna. Anto esei tambe nos tin tene hopi kuenta kuné ku nos ta manehando ku nos ta tene awor aki na e paisnan di Europa so. Anto esun un por ehempel merikano tin ku pasa su PCR test pa bin Kòrsou. Ok. Ku de paso nan ta hasiendo uso di dje nan. Si. Awor men pres, nos redanan di prensa ku un buelta kompletamente otro. Awor mi pregunta ta ki dia nos ta bolbe kai den un situashon kaminda nos por Hasi pregunta komo periodista normal tokante ekonomia, tokante hustisia, tokante ya tokante otro kosnan ku tin. Mi ta komprendé, mi ta komprendé masha bon, pero gobernashon, áreanan di gobernashon ku ta ku ta konfrontá ku problema, preguntanan ku tin rondó di esei. Ki dia nos ta haña e ta bira normal ku tin pregunta ku ta bai rueda di prensa tambe ku ta bai dediká na esei? Bo tin shen por shento rason. Toevallig djarason e makate an seka e otro miembronan den sentido ku Covid praktikamente a tapa hinter nos gabinete den sentido ku e tin e preso ku praktikamente mi tin binti un siman bin duna e splikashon na pueblo ku mi ta hasié ku mil amor, pero tòg sigur tin ku duna mas informashon ku esaki. So mi mes den e parti di hustisia, lokual ku a sosodé ku Amnesty International a sigur a duna su rekuento pa loke ta trata e indokumentadonan akinan. Nos tin diferente punto mas, ke men ta hopi punto ku nos. Ke trese dilanti pero nos tin ku bai sigur kanalis'é pa otro siman no kuminsá hasié pasobra e pueblo ke splikashon sigur di lokual ku nos no te awe nos no haña chèns di splika nos kada un su shen dianan kiko nos haña ke men sigur bo tin tur rason esei nos a kab'é papia djarason Charles Cooper toevallig ta pa kuminsá djaweps aki bo djaweps aki atrobe nos tin un anunsiá Sierto direkshon pa loke ta trata covid por nos ta bay pruba wak ku nos por kuminsá djamas òf eventual djabièrnè. Ke men esei bo tin 100% rason anto nos ta bay traha dje pa inisiá otro siman un Dios ke. Danki Premier. P'e siguiente pregunta Nicole Trinidad. Danki señor Figueroa. Nicole Trinidad pa Direct Media Curaçao. Minister President di Kòrsou, señor Gilmar Pisas, danki di por ta presente aki nanan. Ku tur respèt pa e splikashon ku bo ta duna e pueblo di Kòrsou, hopi bon. Tòg mi tin un pregunta, ku tur respèt, pasobra bo a bini aki nan pa bo por splika. Klaro. Pero. E microfono tin mas cerca di bo. Wak pa mi cu e ta funciona. Awor si? Por favor. Sí. Awor sí? Adelante, adelante, sí. Sí, danki señor Figaroa. Nicole Trinidad pa Direct Media Curaçao. Un felis atardi na tur esnan ku ta sintonisando reda di prensa. Señor Gilmar Pek Pisas, komo Minister President di Kòrsou, danki di por a hiba e palabranan aki tambe splikashon. Tòg, ku tur rèspèt, mirando ku nos tin un pueblo eifó i sigur tin preguntanan ku ta biba, i mas ku klaro nos di Direct Media t'ei pa por hasi esei tambe, Kiko ta e motibu ku nunka e minister di Salubridat, señora Dorothy Pieters Janga, no t'ei na un rueda di prensa, por ehèmpel manera awe mes? Bon, esun djawe sigur no t'ei. Kiko ta e motibu? En prinsipio, Lokual ku nos a palabrá ta pa loke ta trata e pandemia aki ta mi ta esun ku ta hiba palabra awor aki na nòmber di gobièrnu. Lòs di ta hiba palabra mi ta esun responsabel pa trese e informashonnan sigur na e aspekto di manera bo sa mi opperbevelhebber den e kaso aki. Na momento nos ta den un pais ku tin krisis anto esei ta ami ta responsabel p'e. Ke men spesifikamente CMC. E sete setenan, eseinan ta p'e, por den e kuadro aki nos ta sèk sèk den e kuadro di e krísis, di e pandemia, anto den e kuadro ei e no t'ei pa duna e informashon na e momento aki. Danki. Mi tin un pregunta tambe pa señor Cornelis y tambe señor Gonzales. Señor Cornelis, mi ta kere tòg tin algu ku boso komo di meo y kisas tambe asta pa e parti polisial, señor Gonzales, ku boso a no Ta na altura di dje, pero mi ta djis indica esey pa e pueblo tambe por sa. Pasobra a yega na nos redaccion di Direct Media Curaçao, bastante hende a indica na nos cu ora cu a bay na un evento masal, na un establecimento, aki a duna basta hende un banchi, pues aparentemente nan tin nan QR code cu nan por a mustra esaki. Pero ora cu meo a presenta, Ta tin varios persona, no un par, varios, un grupo grandi di persona ku banchi bistí ku a keda pará pafó i nan a disidí di no drenta paden. Awor, si bo ta asina sigur di bo kaso ku bo banchi, bo ta drenta paden. Lo bo no tin miedu di esei? Òf ta pasobra establisimentunan ta duna un banchi ni maske ku bo no tin bo QR code pa nan no por pèrdè sèn? Mi tin ku konfirmá ku loke bo ta bisa ta bèrdat. Nos a konstatá esei tambe na establesimentu konserní. Dado momentu ku ora nos a yega ku nos ta tin nos kontròl na porta, bèrdat a yega algun hende ku banchi, enton ora nan a mira nos nan a keda pará pafó. Awor tin un kos si, nos tin sierto bevoegdheid ku nos tin ku aktua riba dje. Nos ta kontrolá den un establesimentu di riesgo haltu, ke men di si un hende ku banchi yega para pa efonan, nos En prinsipio no ta bai aserk'é pa puntra e persona, e no ta e no ta den e establesimentu. Si nos a tuma nota di esei, anto si nos sa di e establesimentu aki ku den pasado tabata kometé invershon dor di laga hende drenta tegen betaling, ke men di nan ta un di establesimentunan di riesgo. Mi tin ku bisa bo ku den kòmbersashon ku señor Chayenne nos a traha un plan di aanpak kaminda ku, pasobra manera mi ta bisa semper no, nun krimen no ta perfekto. Ke men di, bo por hasi un kos robes awe, mañan, pero ta gara bo. Ke men na momento ku nos gara nan, e problema ta seka nan si. Banda di esei mi tin ku bisa ku dor di ku e butenan, e altura dje butenan ainda no ta afgerond dor di OM, nos tin ku mantene nos mes den maneho di verwijderd hende for di un lugá kaminda e no tin su QR code pa e presentá, òf sera establesimentu na momento ku e establesimentu ta den omishon. Dor ku ta tres pregunta, mi ta ta tin gana di puntra señor Cornelis un pregunta mas, pero e ta bira kuater. Adelante, Mi sa si e adelante. por. Señor Cornelis, kon esaki lo bai? Pasobra tin personanan doño di establisimentunan ku ta preferá di paga e but, pasobra lokual ku nan haña komo ganashi, nan por saka esei masha fásil, mi a sa bèk afó komo sèn. Esei ta bèrdat, komo komersiante nan ta kalkulá sierto riesgonan. Anto na base di nan kalkulashon, nan ta mira kuantu hende a bini nan negoshi, Anto si nan por generá e sèn ei, e altura dje but a bira importante na e momentunan aki. Ta p'esei juist OM ta trahando riba subi e altura dje butnan pa asina e ta bira mas efektivo, pasobra na momentu ku e komersiante en kuestion sintié den su saku, e ta pensa dos tres be promé ku e dal e stap ei. Si mi por agregá, si mi por agregá aserka tambe. Esaki ta nos problema na Kòrsou. E problema di nos ta ku awor ku ta promé a tende, aki nan pará, ke mi ta bisa danki p'esei, pero mi ta bisa ku nos problema mas grandi ta mantené nos mes na regla. Anto mi ta garantisá bo kombersashonnan lo wòrdu hibá ku e sanshon ku ta bini ora ku nan faya esaki ta hopi pisá. Anto. Atrobe, nos ta duna e espasio nesesario, anto normalmente bo duna e espasio tòg ta bini e abusonan aki. Anto esei sigur sigur nos tin, manera mi a bisa kaba e establesimentonan e tin un strike, e di dos strike mi ta kere ta mas severo i e di tres strike mi lo mi no duda pa tuma medidanan hopi mas severo ku e tipo establesimentonan. Pasobra bo ta hungando ku bida di hende, anto momento ku bo ta hungando ku bida di hende tin ku kastiga bo komo tal. Danki Premier y Nicole. En berdad, señor Minister President, e parti di sancion, pero pa por yega na esey, bo ta haña bo na e parti caminda polis tin cu haci su trabou. Anto mi ta yega na e pregunta pa señor Chayanne Gonzalez. Honorable, prome cu bo mi kier a djis aclara algo tambe en conexion cu e pregunta anterior enanan. Adelante. Cu afera di e e e boete e loke señor Cornelius a papia di dje, Semper tin anotashon di e infrakshonnan ku ta wòrdu kometé dor di vergunninghouder. Anto tambe e por tin reperkushon p'e mes tambe i su negoshi pasobra tambe bo por bai over segun lei pa intrekking di su pèrmit. Ke men di tambe nos ta teniendo kuenta kuné. Ke men di si repetidamente topa bo ku e tipo di infrakshon ei mas ku un pa dos bia anto ta yega un kaminda kaminda ta pidi intrekking di bo pèrmit. Enton mi ta kere nos lo no ke yegi nan ni tampoko e doño di establesimentu. Col. Señor Chayanne Gonzalez, mi ta comprende bo splicacion, pero let's be very honest. E ta onbegonnen werk, hopeless work. Con bo por haci controla tur e personanan ey den un actividad of un evento di masa cu tin banchi bisti? Wak, atrobe nos no por kontrolá tur, pero manera bo sa nos a yega di topa e tipo infrakshon ei, manera señor Cornelius ta bisa, pero nos ta hasi un spot check sigur. Manera e man bisa anteriormente den un otro rueda di prensa, e ta un responsabilidat atrobe di kada un doño di establesimentu. Gobièrnu ta duna e oportunidat pa por haña mas libertat pa por organisá i por tin mas hende, pero tene kuenta ku gobièrnu tambe ta monitor su sifranan di kontagio. Anto un dado momento. Djis laga mi chepen, señor Gonzales, ku tur rèspèt. Kuerpo polisial, aparte di e trabou duru ku nan ta tin kaba por por chèk wak si hendenan ta tene nan mes na e reglanan di toke de keda, nan ta kla mental y fisicamente pa por haci e trabou aki tambe pa por check awor ken tin QR ode, ken tin banchi, ken no? Wak, nos t'ey pa haci e trabou, nos ta inclina pa haciele tambe, ta nos tarea ta y nos ta haciele cu mil amor. Tene na kuenta e parti aki ta un parti ku ta kai bou di UBW, pero tin mas departamento ku ta kontrolá e otro un partinan, no ta UBW so ta kontrolá. Tin e parti di toke de keda ku ta e polis, otronan ku ta situá na diferente otro wijkteam ku ta hasi e parti ei. Nos ta hasiel i nos lo sigui hasiel ke mesun ferbor tambe, sigur. Siguiente pregunta, Melissa Hayer. Mi ta check team di controle no ta conoci, anto por ta ora mi pon e contesta si seka bo sa. Den caso den e control no tin hende cu lo no tin QR code, pasobra gewoon nan no por bacuna. Den e control, den e sistema nobo aki, ki con ki ta e cuadro pa e hende aki, con nan tin cu prueba boso cu nan no nan no por pasa bacuna, con esey ta? Bo sa, mi kier a djis agrega loke di atrobe den un rueda di prensa anterior di pregunta ki a bini, kaminda señor dòkter Izzy Gerstenbluth a splika ku te ainda no ta probá yun kaminda ku no por tuma un bakuna ku den e forma di risiko, ku tin hende di risiko, mas ainda e ta bisa ku ta nèt e hendenan di risiko ei ta esnan ku tin ku bakuna. Ke men di mi ta. Comentario cu no ta subi. Ok, perfecto. Mi siguiente pregunta ta pa Prome Minister. Señor Prome Minister, Inverpectin tabata noticia henter esima aki. Dokter, papiando cu dokternan na cas, hopi hende, tin hende ta usando e remedi basa riba hecho Ku e minister a bisa ku ta posibilidat nan ta us'é. Ante remedi loke ta e asuntu ku e remedi ta, e ta un remedi fafelu paso su konsekuensianan, su side effectnan ta haltu. E por mishi ku igra, e por daña igra, baha bueta, bloedcellen, entre otro, hasi ku mishi ku wowo ku tur eseinan. Komo opperbevelhebber Gabinete Pisas abo como Prome Minister bosnan ta asumi responsabilidad pa e debacle di salubridad aki cu ta por presenta pa motibo ambas lo bida y bisa cu tin den e conversacion cu dokternan tin dokternan cu pashentnan ta bin y bisa cu nan ta usando e remedi cu nan haya di un manera no cu pasobra no enturensa cu e procedura pa haya e remedi aki na Corsou ta casi no masha fafelo mes ke medicina ta use no sa cuanto dosis nan ta usa anto su side effectnan ta fafelo. E ta por bira un debacle di salubridat. Bos e asumí responsabilidat pa esaki? Bon, lokual mi por kuminsá na bisa bo ta ku esaki netamente ta un ehèmpel ku mi a duna bia pasá tokante di sierto produktonan ku ta wòrdu usá ku tin bia hende no sa mes kiko ta kontené anto ta us'é gewoon komo tal. Den e lokual ku a sosodé aki riba deklarashon sigur den Minister di Salubridat, Mi tin ku bisa ku esaki el a kuminsá sigur promé ku nos a tin rueda di prensa, e ta tin un entrevista m'a komand'é, di kual el a bai den e direkshon aki. Na e momento aki lokual ku mi por bisa ta ku gobièrnu, den e kaso aki di Kòrsou, no ta aprobá e uso di e remedi aki. Ke men, si tin hende ta us'é, lo mi deskonsehá na e momento aki pasobra nos a komand'é e ta den e sirkuito ilegal, ta buskando manera pa por yega na esakinan, anto esaki sigur nos sigur no por para responsabel pa hende ku disidí na bai esaki pasobra esaki no ta e direkshon di gobièrnu. Direkshon di gobièrnu na e momento aki ta e nos ta promové bakunashon, esun ku no ke bakuná nos no ta oblig'é pa esaki tampoko, pero den direkshon di e parti di e remedi aki ku tur e side effects aki mi ta kere sigur ta algu ku na e momento aki pa parti di Gobièrnu pendiente pa Dòkter Gerstenbluth ku toevallig otro siman lo no tei tampoko pa kolmo, so tin ku hasi biahe, pero a lo menos pa e por bai un tiki mas den e e direkshon esaki. Por lo kual mi por bisa ta, nos a tuma nota sigur di e deklarashon di di e minister konserní, nos a papia esaki internamente tambe atrobe akinanan mi ta bisa a bisa tin basta problema den den seno di MFK, mi ta Komprondé, afina mi bisa, mi ta komprondé ku por krea e esena pasobra lokual e deklarashon a trese hopi konmoshon, pero mi ta kere ta na momento ku hende hasi un fayo òf duna un deklarashon, mi ta kere ta un kos pa bai djelewe pa kita un hende. Anto esei for di su funshon. Anto esei nos ta komensé internamente, anto internamente sigur nos a bisa e fayo aki nos ta us'é komo un leermoment, el hasi El a krea su konmoshonnan, pero esaki sigur nos ta bay kanalisá pa den pas den futuro no sosodé. Anto esei netamente kontestando señora Nicole. Sigur pa loke ta trata TV Direct Media, manera el a yam'é, sigur nos ta bay traha pa tur aspekto ku ta trata krisis keda boimiento, esei informashon ta sali for di un kanal. Melissa. Siguiendo riba e tema, ta di dos bes ku e minister ta hasi un ekspreshon, anto loke ta hasi den e vèlt médiko, tur hende ta bai kende informashon si masha fafelu mes pa atendé ku pashènt. Dia ku a sali papia di privasidat i no bakuná, dòk anto ku señor Gerstenbluth no ta bin, dòkternan a sintié ku ora nan ta bisa pashènt bai bo tin ku bai tèst kesei nan ta bin ku diskushon. Awor aki ku Invermectin dòkternan ta yenan ku pashèntnan ku ta sinta bisa mi ta huz'é Pasobra e ta bisa. Anto e final di e anto pregunta ta, kiko e skoho dje gobièrnu aki ta? Minister di Salubridat, señora Dorothy Janga, Dorothy Pieters Janga òf Salubridat di Pueblo? No, wak, si nos. Wak, nos gobièrnu ta pará pa salubridat di pueblo. E ekspreshonnan ei, manera mi a bisa, no ta sientífikamente probá ainda òf no tin deklarashonnan ofisial, foral di World Health Organization, ku ta bisa esaki ta aprobá pa usa e remedi ei, e nòmber kada bes mi ta proba kuné, ivermectina. Dado momento mi tin ku bisa ku. Mientras tanto no tin nada oficial, nos ta keda den direccion di nos vacunacion. Pa loke ta trata e minister aki, manera mi a bisa, tambe experiencia ta algo masha masha importante. E minister den momento aki nos a laga di laga e comprende cu e ta e minister, den e caso aki e no ta e dokter den momento aki, anto mi ta kere e cambio di mindset aki lo bay yuda nos sigur pa loke ta trata su contribucion pa sigui atendé ku e otro problemanan. Ke men, den e momento aki no ta un momento na nos konsepto pa nos tuma na konsiderashon pa debí na e ekspreshonnan ei ku bèrdat a trese su konsternashonnan, konsternashon ku hendenan por bai hasi uso di e remedinan komo tal, pero ta keda na nos komo gobièrnu awor aki di bai mustra tòg den direkshon ku e Haciendo uso di remedio no ta esun mas ideal awoki pa combati covid. A orientador kico e gobierno gabinete pisas ta bisa e cuerpo di medico y fo cu ta yanan awor cu clientenan cu ta bay den discusionnan riba cosnan cu nan conoce materia pero ta sinti nan di back up anto cu ta haci nan trabao un tiki mas fafelo kico mini kico na e grupo ey por conta cune dje gabinete aki Bon locual locual si locual sigur nos por nos por bisa nan cu nos ta conta cune ta cu nos a traha hopi duro pa duna E informashonnan konkreto kiko si e gobièrnu ki ta paga p'e, anto a base di esei mi ta kere nos ta yega na un mihó solushon. Ke men, asina e ta semper den bida ku un hende ta bisa pa si tal, hopi hende ta siguié, pero den e kuadro aki sigur mundialmente no ta wòrdu konsehá pa hasi uso di e remedi aki. Danki Premier. E siguiente pregunta nos ta bai pa Khalil Gouribaldi. Felis dia, Khalil Gouribaldi, periodista independiente. Mi ke bai tòg un pregunta riba mi kolega Melissa, el a puntra hoy tokante di esnan ku duidelijkheid no ta te eigenlijk, ku hopi hende e fono. Mi ta lesando tur diferente komentario. Oinde ku no no por bakuná, mi no bisa asina, no por bakuná, Anto dado momento e tambe ke disfruta, e tambe ke ke bai un un fiesta manera nos ta bisa, un un evento, anto dado momento nan ta bisa bo mester tin e QR code. Mi no ta bai riba, mi no ke tende di minister of di un di boso kiko kiko nan no mester hasi, pero kiko ta un solushon pa nan. Dus esnan ku no a bakuna anto ta bisa nan ke bai e fiesta tòg, nan tin ku. Bon, den bida e ta e ta e ta basá riba choice. E ta basá riba choice den sentido ku den e momento aki gobièrnu a fiha un liña, anto na momento ku bo fiha un liña, esnan ku ta sòru di mantené e órden públiko i e kòntròlnan na mi man links aki ta ehekutá lokual ku tin. Kiba na momento ku nan topa bo einan, lamentablemente bo ta wòrdu verwijderd. Anto, ya, tin e partinan ku bo no ke bakuná, señor. Af e motibunan médiko ku bo no ke bakuná, ya señor Gonzales a bisa kaba sigur ku e partinan aki, señor Izzy, dòkter Izzy lo a bisa kaba ku netamente esei na su konsepto nèt kontrali, pero den momento ku e choice ta ku si lamentablemente bo no por yega na e bakuna, ta bo tin un skohe pa hasi otro di un òf otro aktividat. Anto esei lo mi por kontestá bo sinseramente pa ku esaki. Esaki, señor Cornelis. Sí, mi kier a di sekundá loke Prome Minister a bisa. Den bida tin choice, pero tin sierto hende ku limitashonnan. No ta asina ku bo no por hasi akto di presensia den ningun aktividat. Nos tin dos tipo di aktividat, riesgo haltu i riesgo abou. E hende ei por partisipá na un riesgo abou. Ke men di dal momento ku e no a vakuná, E por dun mei den komunidat, pero simplemente su limitashon ta ku e por dun mei na un aktividat di riesgo abou, ku ta nifiká shen hende máksimo. Mi mami tin señor Cornelis akinan. Señor Cornelis, mi ta spera señor Pisas tambe por duna su banda y su banda. Restaurantnan, diferente lugar ta bisando a tuma contacto cu nos, indicando Khalil, Mi mester QR code pasobra mi no sa ken ken ku ken tin QR code. No tin niun kaminda pone online kaminda ta bisa ku mi mester di nan mester usa e QR code. Mi no komprende e pregunta. Dus hopi luga no no sa si nan mester usa e QR code. E duidelijkheid den e QR code no tei. Ken mester usa e ken no mester usa e ta evento. E ta masha simpel. Tur evento, tur aktividat. ku tin mas ku shen hende kaminda bo no por mantené distansia sosial, no lubidá e liña kòrá ta no, mantené distansia sosial òf bisti mondkapje. Na momento di un evenemento òf aktividat ku bo no por mantené esei, kaminda tin bailamentu, ta bira un aktividat di riesgo haltu. Bo mester tin bo QR code. Period. Dus e e e e ta e ta konta pa tur lugá, dus restaurant tambe ora ku. E ta konta pa tur lugá ku ta riba shen hende. Mi último pregunta ta tòg mi ke pa duidelijkheid teki nan tambe. E kòntròl, kon boso ta atendé ki pida ei? Ta ta kontrolá eigenlijk personanan ku tin e QR code, tin ku no tin e QR code, esnan ku ta den maneho ku ta bisa ey mi no a bakuna pero tòg mi ta bin duna man, mi ta tin mi PCR test. Kon boso ta atendé ku e kosnan ei? Boso ta saka nan afó, boso ta duna un but? Tin un dekreto, anto tur hende tin ku atené nan mes e dekreto. Ki e dekreto ta, señor Cornelis? Ku bo mester tin bo QR code na momento ku bo ta bai un aktividat di riesgo haltu. Anto e dekreto ei ta konta pa Prome Minister, e ta konta pa señor Figueroa, e ta konta pa meneer Gonzales, e ta konta pa nos tur. Ke mendi na un aktividat ku tin músiko, ku tin DJ, ku tin bartender, ku tin hende den kushina, ku ta un aktividat di riesgo haltu, Tur hende mester tin nan QR code. Bo sa hopi be, mi kier a dal un side step atrás di esaki no. Prome Minister bisa na kuminsamentu, prome bo asumi, buska pasa e realidat. Hopi hende ku mentalidat di skama i piská prome ku nan kue. Bo komprende? Si bo no tin informashon no, no judge. Anto hopi be pa falta di informashon, hende ta kuminsá spekulá, anto nan ta krea komushon den komunidat. E kos ta masha simpel. High risk events ku low risk events. Danki p'e konseho aki, señor Cornelis. E siguiente pregunta ta bin pa señora Trinidad. Sí, bon tardi. Pa señor Pisas, mi ta bai bek riba e preguntanan ku kolega Melissa a hasi relashoná ku minister Dorothy Pieters Janga. Dikon a dura asina tantu? Pasobra pa a bin gobièrnu bin dilanti i ta ora kiko a hasi pregunta tokante su deklarashonnan i hasta karta a sali di Asosiashon di Dòkternan di Kas spesialistanan kondenando su deklarashon riba e remedi ei pa pa covid ku no ta korekto. Dikon a dura asina tantu i awor aki Ya den un sekshon di pregunta ta trese, pasobra el a keda, el a trese hopi konmoshon, hopi diskushon, un agitamentu pisá den komunidat. Di komo sa an sali mas promé komo gobièrnu? Bon, bo por tin rason riba e parti ei, e parti sigur ta un un ku nos lo tin tene kuenta kuné den futuro, pero mi ta kere debí ku nos ta trahando pa nos yega na e red di prensa aki pa nos por duna un splikashon, mi ta kere por ta esei. A a bai obes. E mes tambe a traha un komunikado, pero na momento ku el a traha e komunikado e no a sak'é den e momento ei. Ta bon tòg ku e no a sak'é pasobra despues a bin un karta tòg di Asosiashon di Dòkternan pa mi pone mes nei. Anto a base di esei mi ta kere pa e siman ku ta bin aki e lo e lo trata na duna su parti di medaya pa lokual ku loke a pasa. Anto mi ta komprendé bo. Anto esei manera bo ta bisa tur kos ta un leu moment. Esaki nos ta tuma komo tal ku den futuro ku Bin tipo di ekspreshonnan asina ku ta krea konmoshon ku nos a sali gezamenlijk mesora duna un pers briefing, mi ta kere ku lo ta mas mihó ya tur hende ta kapta esaki, pero thanks pa e parti. Sí, tokante stashon di QR code. Negoshinan of hende mes ku falta ku esaki. Señor Cornelis a bisa ku OM ta trahando riba esaki. Pa ki tempu e ta keda kla? Tin un tempu Minister di Hustisia bo tabata di OM. Pa ki tempu nos por spera e E sanshonnan ta bini. Si, manera ma nos a bisa, nos a trese e adaptashon awor aki, anto e adaptashon i nan a tum'é den barat manera nan ta papia, pero otro siman ku Dios ke, mi ta kere e próksimo rueda di prensa nos por duna sigur un rekuento kiko ta bai sosodé ku e sanshonnan òf e sumanan mará na esaki. Ke men pa otro siman bo sa tin un kontesta uchi. Un turista for di Merka e no tin e QR code, se ke bai un beach club keseinan Ke tin ku hasi su PCR test di dos, tres, kuater, sinku dia pasá òf kon ta atendé ku mi? No. Manera nos a bisa, e eventonan di riesgo abou, tur hende por partisipá na nan. Na momento ku bo ke bai un evento di riesgo altu, bo mester tin bo QR code. Awor tin un realidat no, nos no tin inzage den e database merikano, ni di Colombia, ni di otro paisnan, pero si di Reino. Anto ta p'esei, dor di ku bo no tin informashon, bo tin ku bai ku koutela. Anto manera Prome Minister a bisa, nos ta kuminsá na e fase pa tiki tiki nos habri. E situashon manera e ta awor aki, no ta bai keda asina aki. Ta bai tin adaptashon na momento ku bo ripará ku e sifranan a baha i kaminda ku no tin preshon riba bo riba bo kuido den hospital. Pero awor aki ora un turista merikano no por bai si ta den un lugar ambiente será pasobra e no tin e QR code. Basta ta bo shen hende por bai. Ok. Mas pregunta, Lisandra? Si, mi tabata tin un. El a bai. Ok. E ora ei, di e forma ki nos yega na final di e rueda di prensa di awe, pero promé ku nos klausurá esaki mi ta pasa palabra promé pa Promé Minister pa un último palabra. No, no ta nada ku lo bo pregunta. Nos ta kontest'é. Bo ke un, ok. Sí. Nicole. Sí, e mic ta traha. Mi ta tin djis un pregunta so, un pregunta so mas ku mi tabatin, esei ta pa señor Chayanne Gonzalez. Pasobra tòg even awor aki mirando ku e reda di prensa ta kana mi ta pensa tòg un tiki logis. Wie bewaakt de bewaker? E polisnan. Nan ta bai kontrolá. Nan mes tambe tin QR code? Korekto. Ferdi atrobe siman pasá den un rueda di prensa m'a anunsiá parti ei Ku tur e polisnan i kuerpo polisial tambe su maneho ta asina ei, ku tur polis ku ta den kontrol di loke ta QR code mester tin un QR code. I ta manera señor Cornelis a bisa, nos tambe na entrada enanan e bewaker ku tin nanan pidi nos pa demostrá nos QR code, nos ta obligá di hasiel nos tambe. Ke men di esei no ta un problema, unda ku nos yega ku pidi nos na entrada pa e QR code, nos mester tene pa mustra esei i identifiká huntu kuné. Señor Gonzales, señor Cornelis tambe ke elaborá riba esaki? Señor Cornelis. Sí, mi kier sluit aan riba loke Chayanne a bisa, esei ta konta pa nos tambe. Dado momento nos team a wòrdu adaptá. Tur control cu ta tuma lugar na eventonan di riesgo halto, tur e miembronan di e team cu ta bay nan ta esunnan vacuna. Seca nos tambe tin hende cu no a vacuna. Ta nan prerogativa esey ta, pero tin cierto cosa cu nan no por participa na dje. Anto un di nan ta control na actividadnan di riesgo halto, pasobra e promenan pa manda e señal ta nos. Danki, señor Cornelis. I awor nos ta bai rapidamente bek pa nos Prome Minister pa un ultimo palabra pa awe tardi. Premier. Danki, señor Figueroa. Manera mi a bisa na comienso, sigur nos ta bai goza menos, pero educa mas. No ta keda nada otro di bolbe ripiti. Ya esaki ta keda den nos cabes di print awe. Prome cu bo asumi, busca pa sa e realidad. Prome cu bo huzga, Komprendé dikon? Promé ku bo hasi wende daño, sinti. Promé ku bo papia, pensa. Anto na final mi tin bisa, esaki ta un proseso, laga nos no ban pusha e proseso, pero pasobra kos bon ta tuma tempu. Kos bon ta ku nos tin ku bai biba ku e pandemia aki, anto nos tin ku sali fech'é komo ganador. Danki. Danki Premier Pisas. Danki tambe na señor Cornelis y señor Gonzales pa e informacionnan importante comparti cu nos comunidad. Tambe danki na tur e miembronan di prensa cu por a haci acto di presencia awe tardi y tambe bosonan tur cu a sigui nos atraves di e diferente medianan social. Sigui e informacionnan aki atraves di bo rednan preferi of pa via di esnan oficial di Gobierno di Corsou. Esaki ta consisti di nos pagina di Facebook, nos cuenta di Instagram, nos canal riba YouTube, Pero tambe bo ta haña delaster un di e slidesnan ku a presentá awe riba nos página ofisial ku ta www.gobierno.cw. No ta keda mi nada mas di duna bosonan danki un último bia i deseá bosnan un bon atardi. Te e próksimo okashon.